Helo Blantos, Mrs Davies yma, dwi'n mynd allan stori beth am fynd i hwylio chi heddiw. Gobeithio bych chi gyd yn oce. Beth am fynd i hwylio mewn cwch i ben draw'r byd. Gan groesi tonnau'r moroedd a'r antur fawr llawn hyd. Dyma nhw'n mynd ar y môr. Beth am chwarae gêm môr ladron a bod fel Barti ddi. Na fe fel Barti fi. Beth am goncro ynys unig i gael gweld oes tryswr arni hi. Yr tryswr yna. Falle. Beth am fynd i grwydro mewn tren ar hyd y trac. Gan godi llaw ar ffrindiau wrth wybio clickety-clack. Beth am deithio draw i'r jwngl. Monci yna. Neu rithro ar draws y paith. Y paith yna, allu gweld. Cowboys fyna. Gan frwydro ar lladron pen ffordd a'i rhwystro rhaid gwneud ei gwaith. A beth am fynd mewn roced, heibio'r sêr a'r lleiad fri. Cyn glanio'r ambell blaned, ymhell o'n byd bach ni, roced neis fyna. Beth am wisgo fel gofodwyr a mentro i'r gwaglau mawr. Beth yw'r ots am y bod bach gwyrdd, gwallgo, sy'n llygaid bron o'i gorin i'r llawr. Drachwch, waw. Llawr y lygaid hwnna. Ond does gyda ni ddim roced, na chwch, na thrin rownd y byd. Ond mae gyda ni'n ffrindiau sy'n well na'r rhain i gyd. Hwyl fawr, ydych chi'n joio.